بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي القلب مديم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي أحمد هدانا والمولى قد شاء بالخير أتانا وبالحق جاء أحمد هدانا والمولى قد شاء بالخير أتانا والمولى قد جاء للتقوى دعانا لدرب الرجاء والمولى أغنانا بطه النبي القلب مديم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المشرف نبينا المشرف طه العربي طه العربي يا رسول الله جئت بالقرآن من وحي الإله مولانا الرحمن يا رسول الله جئت بالقرآن من وحي الإله مولانا الرحمن وبعون الله نشرت الإيمان يا حبيب الله يا طه النبي القلب مديم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب مجرد حكمة يا أمطرت في الخافقين سماعه يا أمطرت في الخافقين
الرافقين سماؤه والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه والنور يهدي الغائرين ضياؤه وفي العرش ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه رب اجعلني بروح سيدي وبلغ علي ما يروم من اللقاء اشرف عمري جلو قصدي لقاؤه وفي العشر رجال ولي لقاؤه والنور يهدي الغائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه بها أمطرت في الخافقين سماؤه يا ربي أنت الهادي وافقني للهدى ونور لي فؤادي واجلو عنه صدى يا ربي أنت الهادي وافقني للهدى ونور لي فؤادي واجلو عنه صدى يا ربي انظر إلي يا
على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadilladzina astafa. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, amma ba'du. Hadaratil afadil sadatinal ulama al-izza wa ulama ana al-afadil, wabil khusus panjenenganipun Agus Miftah nafa'anallahu bituli hayati, Kiai sanesipun pejabat pemerintah yang berkenan hadir pada sore hari ini. Alhamdulillah kami haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat dan salam kami aturkan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampun marem nggih. Sampun pun rawuh. Kula matur kedhik. Pertama, kula sampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada sedaya mawon yang telah ikut membantu terlaksanaan acara ini. Yang kedua, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya barangkali ada kekurangan dan kehilafan. Yang ketiga, pengajian ini memang pengajian rutin setiap bulan sekali. Kami adakan setiap minggu terakhir. Jadi kami tidak mengundang siapa-siapa. Apakah Pak Bupati enggak? Camat enggak? Beliau yang datang ini adalah datang dengan sendirinya. Kemudian yang kedua, hari ini adalah bertepatan dengan hari ulang tahun Pondok Pesantren An-Nahdhah. Saya matur dulu sebelum peresmian, matur Kiai Salahuddin Wahid. Nama ini sudah diterima dan disetujui oleh beliau, yang artinya Pondok An-Nahdhah adalah pondok kebangkitan. Mudah-mudahan dengan rawuhnya Gus Miftah kalian tiang sakmoten kada ini pondok ini betul-betul An-Nahdhah bangkit barokah maslahah fiddin atal air. Yang berikutnya, beliau yang menentukan dulu waktu dan tempat dan bulannya. Tapi beliau tidak bisa hadir karena beliau sakit, tapi ngutus punaanipun cucu Ki Hasim, Gus Fahmi. Beliau titip sama Gus Fahmi, pondok ini dikasih bantuan sama Gus Solah, cucu pun Ki Hasim, sehingga pondok ini walaupun seperti ini adalah ada bibit dari cucu Kiai Hasim, panjenenganipun Gus Solah. Kemudian yang perlu saya sampaikan sama panjenengan sedoyo, Gus Solah dawuh di depan saya. Beliau ada di kursi, kemudian saya di bawah. Beliau dawuh sampai saat ini saya masih ingat. Pak Sajjad, orang Islam mau mengadakan apa saja, membuat apa saja, pasti bisa. Jawabannya pasti. Dengan syarat ada kebersamaan. Dengan kebersamaan. Oleh karenanya ini berdiri 2010 karena ada masyarakat yang bersama-sama dengan lembaga, akhirnya bisa berjalan. Dan anak di sini ada yang menghafalkan Quran, ada yang mempendalam agama. Mudah-mudahan panjenengan akan menjadi anak yang solihin, yang solihat. Amin, Allahumma amin. Kemudian terakhir, kula nyuwun tunggu panjenengan sedaya. Pertama, monggo kirim Fatihah ten Kiai Haji Salahuddin Wahid. Khususon dumateng Hadratus Syekh Haji Salahuddin Wahid wa usulihi wa furu'ihi. Innallaha yuqaddisu arwahahum wa ju'li darajatihim wa askanahum ala paradisil jinan
wa idu alaina min barakatihim wa bi'ulumihim wa karamatihim wa ikhlasihim wa sabrihim. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Fatihah yang kedua kula nyuwun ten panjenengan mugi-mugi lembaga atau muassasah yayasan ini antaj'alaha muassasatan nafi'ah mubarakah maslahah fiddin wa dunya wal akhirah wa antaj'ala tullabaha kasir min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wal istiqamah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Terakhir kula nyuwun donga panjenengan niki mangke disaksini beliau Gus Miftah, mudah-mudahan semua orang yang ikut membantu nyumbang tenaga atau pikiran, sumbangan apapun walaupun kecilnya 1000, karena 1000 itu asalnya 1 juta berangkat dari 1000. Kula nyuwun ten Gusti Allah muga-muga sedaya ingkang ikut mengembangkan, ikut membantu, ikut ngajar, ikut wakaf ke tanah ini, mudah-mudahan panjenengan dipun dadosaken tiyang ingkang diparingi barokah kali Gusti Allah. Barokah rezekinipun, barokah umuripun, barokah sedaya toyanipun. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi Alhamdulillah. Lagi pengumuman ten panjenengan mangki sak sampun acara selesai kula nyuwun donga ditutup kali Gus Miftah, tapi panjenengan mangki donga sareng-sareng. Sing donga terakhir niki panjenengan bakal pikantuk ilmu manfaat, bakal dadi tiyang ingkang husnul khotimah. Ojo jumeneng riyin, nanti sareng Robbi bampakna 1 kali mawon nggih. Robbi bampakna barokatihim. Amin nggih. Pun monggo saniki diawali sarang-sarang doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Dumateng panjenenganipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi zamil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, wabil khusus sohibul ma'had panjenenganipun Kiai Haji Dr. Andes Abdullah Sajjad MHI, yang semoga Allah senantiasa panjangkan umurnya, jaga kesehatannya dan lebihkan manfaatnya, beserta para dzurriyyah dan keluarga yang saya muliakan, para pejabat yang tidak diundang yang hadir yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara pengajian dalam rangka milad ke-13 Pondok Pesantren An-Nahdhah Karangtengah Garu Baron Nganjuk,
Tadi Pak Kiai ngendikake tentang Gus Solah, saya baru weanan dengan anaknya Gus Solah, Gus Ipang Wahid. Beliau menitipkan salam untuk Romo Yai. Assalamualaikum Kiai. Bapak Ibu warga masyarakat Nganjuk rahimakumullah. Tuku gedang kluthuk bakule perawan. Perawane ayu bokonge lemu. Hei orang Nganjuk yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Hati saya merasa lega dan senang karena menurut saya pengajian dengan tempat yang sangat strategis itu akan menentukan seberapa banyak kita faham dan mengerti apa yang kita bahas. Ada kalanya saya ngaji di lapangan di luar, tetapi suara lalu lintas sangat hiruk pikuk dan begitu ramai. Ada kalanya ngaji di dalam ruangan, tetapi biasanya ada persoalan, trouble di sound system. Saya sore ini mendapatkan suasana yang lain, outdoor di luar, tapi serasa sangat sejuk luar biasa. Dan saya melihat di sini ada banyak wajah-wajah bahagia. Kenapa? Karena yang ditunggu pada akhirnya datang juga. Maka kita perlu syukuri dengan kalimat alhamdulillah. Semoga di usianya ke-13 tahun ini Pondok Pesantren An-Nahdhah akan menjadi pondasi kebangkitan bangsa Indonesia. Amin. Pondok ini akan melahirkan orang-orang yang hebat, akan melahirkan orang-orang besar. Besok dari pondok ini insya Allah akan ada yang jadi bupati, gubernur, menteri, polisi, kiai. Amin Allahumma amin. Kita tidak pernah tahu masa depan seseorang, karena masa depan itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Enggak ada yang tahu. Mungkin yang sekarang duduk di depan sendiri dengan santainya, kakinya diselonjorkan lah, dan calon istrinya akan datang lah ini. Maka ibu bapak yang saya muliakan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang mengetahui siapa dirinya, maka dia mengetahui siapa Tuhannya. Kita semuanya hari ini hadir. Saya bangga sekali tadi Pak Kiai menyampaikan, ini pengajian rutin Gus. Saya itu ketika menghadiri majelis kok di situ pengajian rutinan saya seneng Pak. Yang pertama alasannya apa? Dalam kitab Wasiatul Mustafa ada satu hadis wasiat dari baginda Nabi Muhammad SAW kepada Sayyidina Ali. Saking dekatnya Nabi dengan Sayyidina Ali, Nabi mengatakan ana madinatul ilmi wa Ali abwabuha. Aku adalah kotanya ilmu dan Ali adalah pintunya, dan dia adalah tukang fotonya. Cah wireng yang gayang. Dalam Wasiatul Mustafa Nabi menyampaikan demikian, idza madha alal mar'i arba'una yauman. Ada riwayat lain menyebutkan idza madha alal mar'i arba'una sobahan walam yujalisul ulama qasa qalbuhu wajasara alal kabair. Ketika seseorang melewati 40 hari dan selama 40 hari itu dia tidak bermajelis taklim dengan para ulama, maka yang terjadi adalah qasa qalbuhu, hatinya menjadi keras, atos. Wajazara alal kabair, dan dia berpotensi melakukan dosa-dosa besar. Artinya apa? Enggak boleh lebih dari 40 hari sama sekali kita tidak ketemu dengan ulama dan kiai.
Hebatnya Kiai Jawa apa? Membuat pengajian rutinan yang disebut dengan selapanan. Selapanan itu berapa hari sekali, Bu? 36. Kenapa Kiai Jawa membuat pengajian selapanan 36 hari? Tujuannya satu, jangan sampai lebih dari 40 hari kita tidak ngaji. Makanya para kiai seperti Pak Kiai Sajat ini membuat rutinan supaya apa? Supaya hati kita tidak keras. Maka para suami mohon maaf, kalau kamu punya istri kok hatinya sangat keras, itu tanda-tanda mungkin nggak pernah ketemu dengan kiai. Kalau toh ketemu dengan kiai mungkin niatnya tidak ngaji, tapi minta barokah selfie. Yang suka minta selfie biasanya jilbabnya coklat. Yang jilbabnya merah insya Allah lebih parah. Sehingga kemudian dikatakan apa? Alaikum bimujalasatil ulama. Kenapa kemudian kita diperintahkan untuk mujalasatil ulama, ketemu dengan para kiai dan ulama? Li'annal ilma hayatul qulub, karena ilmu itu merupakan tanda-tanda hati itu hidup. Maka diperintah alaikum bimujalasatil ulama. Hei kalian orang Nganjuk, hendaklah kalian bertemu dengan para kiai dan ulama. Saking pentingnya disebutkan an-nadru ila wajil alim fahuwa ibadah. Memandang wajah kiai itu ibadah. Saya ingat dulu ketika ngaji di Guyangan, kok saya bilang Guyangan kamu atau kamu alumninya? Saya dulu bersama mbak-mbak di Guyangan, saya bilang memandang wajah kiai itu ibadah. Apa jawaban mbak-mbak Guyangan? Beruntunglah kami ya Allah, memandang saja ibadah, ndak apa iso ngeloni. Saya langsung lari mencari tempat terbaik untuk ngaji goblok. Kenapa harus alaikum bimujalasatil ulama? Fa innallaha yuhyil qalba al-mait binuril hikmah. Karena Allah itu akan menghidupkan hati yang mati. Kan lagi pengajian itu malah selfie, gitu. Kemayu. Tukang fotone iki ya garangan, sing foto sing ayu-ayu kok matane. Alaikum bimujalasatil ulama wastimai kalamil hukama. Fa innallaha yuhyil qalba al-mait bimenuril hikmah. Allah itu akan menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmah. Kama yuhyil ardu al-mait bima'il matori. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Hati yang mati bisa hidup dengan ilmu, ikut pengajian. Sementara bumi yang mati bisa hidup dengan air hujan. Makanya orang ngaji itu hatinya harus nyaman. Bu, nyaman hari ini? Ya nyaman, nyawang kiai ganteng kok. Saking nyamannya pengajian ketemu kiai jam 2:30, jam 12 sudah dandan. Jam 10. Makanya kalau dilihat dari atas ini subhanallah banyak ibu-ibu yang alisnya kayak galengan. Wajahnya kayak papan karambol. Penuh dengan bedak. Karena nyaman. Hati ini nggak mungkin. Ketika sudah terbiasa dengan ngaji, kok ketemu kiai nggak nyaman, itu nggak mungkin. Maka disitulah pentingnya ngaji secara rutin, yang kita kenal dengan bahasa istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu
wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Begitu luar biasanya majelis taklim rutinan itu. Dulu abah saya bilang begini, nak, kamu besok boleh kaya, kamu boleh sukses, kamu boleh punya pondok, kamu boleh punya dunia. Tetapi satu hal yang paling membanggakan adalah ketika kamu memiliki majelis taklim rutinan. Makanya kenapa 11 tahun yang lalu saya membuat majelis taklim. Namanya majelis taklim malam Ahad Pahing, Dzikrul Ghafilin. Karena saya dapat ijazah dari Gus Sabut dan Gus Robert, putra dari Gus Mi, untuk membuat Dzikrul Ghafilin di pondok saya. Setiap malam Minggu Pahing. Kebetulan besok malam Minggu tanggal 2 September itu pas ulang tahun ke-11. Ulang tahun Mujahadah Dzikrul Ghafilin malam Ahad Pahing yang ke-11. Jamaahnya dari mana-mana, termasuk dari Jawa Timur. Saya besok malam Minggu ngundi 11 tiket umroh karena ulang tahun ke-11. Akan dihadiri oleh Mas Gibran, anaknya Pak Jokowi. Ada Pak Erick Thohir. Biasanya artis-artis pada datang. Aura Kasih, Nikita Mirzani. Yang terakhir sekarang idolanya Pak Sajat. Siapa? Lu Cinta Luna. Karena dulu abah saya bilang, kamu punya harta sebanyak apapun gak ada manfaatnya kalau kamu gak punya majelis taklim. Sak mulya-mulyane uang kuwi sing gelem ngurusi jamaah, sak api-apike uang kuwi sing gelem ngopeni umat. Makanya Bu, kalau ulang tahun pondok itu betul-betul saya muliakan Bu. Kebetulan lingkungan pesantren saya lingkungan Nasrani. Jadi ya saya bikin pengajian, ya bikin konser. Tanggal 31 saya bikin campur sari, Abah Kirun Cak Percil. Hari Jumatnya siang saya nanggap reok. Minggu pagi jalan sehat, doorpresnya wedhus motor. Tanggal 8-nya saya bikin konser kebangsaan, ada Denny Caknan, After Sign, Woro Widowati, bintang tamune Pak Prabowo. Kan aku kiainya artis. Ya nyuwun sewu. Saya dulu matur Gus Solah itu bilang begini. Ya wong NU ki kudu ana sing dadi kiyaine artis, kiyaine pejabat, kiyaine selebritis. Supaya artis, pejabat, selebritis itu tidak hanya ngaji sama orang Wahabi, tapi juga kepada orang NU. Makanya kenapa sekarang artis-artis itu ada tren, kalau mereka menikah, yang memberikan nasihat pernikahan itu Gus Miftah. Mungkin kader muda NU yang paling sering diundang pengajian sama Pak Presiden itu Gus Miftah. Terakhir kemarin bulan Ramadan di forum silaturahim ketua umum partai politik bersama Pak Presiden Jokowi, hari ketiga Ramadan, saya diminta untuk menjadi imam sholat duhur berjamaah bersama Presiden dan ceramah di hadapan Bapak Presiden. Hari itu mohon maaf, Indonesia yang mimpin saya. Kenapa? Karena imamnya saya Pak Jokowi, makmum saya. Saya mau sholat tengok ke belakang, saya bilang sawu sufufakum fis sholah, luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Pak Jokowi jawab, enggih Gus, bagus. Saya takbir, Pak Jokowi ikut takbir. Saya ruko, Pak Jokowi ikut ruko. Sujud yo melu meneh, aku salam yo Pak Jokowi melu salam. Rampung sholat saya tengok ke belakang, saya bilang cie melu aku cie. Pak Jokowi jawab, enggak bahaya tah. Ini Pak Kiai Sajat, saya besok Oktober itu dapat undangan 2 kali dari Presiden. Tanggal 28 Oktober, Sumpah Pemuda bersama Bapak Presiden menghadirkan 16.000 milenial. Gus Miftah diminta ceramah kebangsaan. Sebelumnya ada acara Forum Investor Daily Summit 2023, pertemuan investor dunia dari Amerika, dari Eropa. Yang juru ceramah siapa sama Pak Presiden Jokowi? Gus Miftah.
kader muda Nahdlatul Ulama. Artinya kalau An-Nahdlatul ngundang Gus Miftah berarti An-Nahdlatul sederajat dengan presiden. Sama-sama ngundang. Iki ya degane kok tua temen. Tunjuk gue cangkemmu. Ya Allah, biasanya apele utuh ki mung diirisi kaya ngene. Jeruke ya mung separo. Iki sing kurang ngajar sing ngladeni mau kok iki ya. Ini ibu-ibu ada apel, ada anggur. Ibu-ibu mbak-mbak milih apel apa anggur? Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Iki sing rupa preman sok romantis melu guyu. Oh, Pak Lurah tadi. Wah, lurahe medeni. Lurahe potongannya kayak jagal sapi. Jas Pak Lurah, ya Allah. Ada gajah makan duren. Pak Lurah, kamu keren. Terus, kumise kaya Gatot Kaca. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka sebuah kebanggaan Bapak Ibu warga masyarakat desa apa iki mau? Ini Pak Lurah iki. Karangtengah. Kok neng desamu ono pondok pesantren? Kenapa kok kita harus bangga? Yakin. Kok desa ono pondok pesantren, di situ banyak malaikat datang yang ngawasi. Kenapa? Karena di situ ada taman surga. Maka ketika Rasulullah Muhammad SAW beliau menyampaikan idza marartum biryadil jannah farta'u. Ketika kamu melintasi taman surga, maka singgahlah. Kemudian para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kita ini masih di dunia, masa ada taman surga? Wa ma hiya riyadul jannah fid dunya? Apa jawaban Nabi? Khilaku dzikri wa majalisul ilmi. Taman surga di dunia itu adalah majelis dzikir dan majelis ilmu. Ada rutinan di An-Nahdlatul, otomatis ada dzikirnya, otomatis ada majelis ilmunya. Berarti halaman An-Nahdlatul ini termasuk taman-taman surganya Allah. Makanya Pak Lurah harus bangga, pondok pesantrennya, mohon maaf, desanya ada pondok pesantren. Berarti Pak Lurah dekat dengan taman surga. Maka kita doakan Pak Lurah masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Di bar pengajian mati Pak Lurah. Jangan, kita doakan semoga Pak Lurah panjang umur. Jadi orang sedunia mati, Pak Lurah hidup sendiri. Pertanyaannya adalah, apakah semua orang senang dengan kehadiran pesantren? Jawabannya tidak. Maka kalau kita lihat Masjid Demak itu kenapa berada di situ? Karena di depannya dulu tempat jelek Pak, lokalisasi. Kenapa Tebu Ireng kok di situ? Karena dulu banyak Bromo Corah. Jadi kehadiran pesantren itu tidak membuat semuanya senang, harus ada musuhnya. Pondok An-Nahdlatul bisa berkembang ya karena ada musuhnya, minimal ada orang yang cerewet cangkemnya, betul? Itu harus ada. Allah gayane Pak Sajat, Kiai Kere nggih pesantren. Sekarang Pak Sajat bisa bilang Kere iso ngundang Gus Miftah. Wah. Harus ada. Gak mungkin kita itu berjuang tidak ada batu sandungan. Makanya semua orang hebat itu punya musuh. Nabi Musa. Kenapa Nabi Musa bisa hebat, Bu? Musuhnya komplit. Siapa musuhnya Nabi Musa? Fir'aun, ngaku Tuhan. Bapak angkatnya sendiri.
Musa punya musuh siapa? Ulama besar yang dolim, Bal'am bin Bahuro. Musa punya musuh siapa? Korun. Semakin besar seseorang dimusuhi, musuhnya semakin besar, maka potensi dia akan bisa menjadi lebih besar. Betul? Contoh, Ibrahim. Kenapa bisa jadi besar? Punya musuh besar namanya Namrud. Nabi Muhammad, kenapa bisa besar? Musuhnya besar-besar apa? Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok. Jadi kalau Pak Lurah ada yang musuhi ke orang besar, itu tanda-tanda Allah akan mengangkat derajatnya Pak Lurah akan jadi besar. Minimal besar kepalanya. Lurah wis mulai batin. Kiai ini dancuk. Aku seneng dulu lurah gelem ngaji ki seneng aku. Nah, Ibu Bapak rahimakumullah. Gak mungkin kita berjuang sampai hari ini 13 tahun, Pak Kiai kita dan kita semuanya sebagai panitia penyelenggara gak ada musuh, itu gak mungkin. Saya kasih contoh Ibu Bapak. Betapa kemudian Allah membuatkan kita musuh, itu keren. Kenapa harus ada orang hasut? Kenapa? Gak mungkin yang diciptakan oleh Allah itu batil. Betul? Nggak mungkin yang diciptakan oleh Allah itu tidak ada manfaatnya, termasuk HP cross ini ada manfaatnya ini. HP ini cross yang gua ya. Nggak mungkin batil. Saya kasih contoh. Saya dulu itu membuat pesantren pertama kali tahun 2012-2013. Makanya usianya kenapa sekarang 11 tahun. Saya bikin pesantren di tempat yang tidak lumrah. Kenapa? Karena saya beli tanahnya pendeta. Pendetanya ini meninggal dunia, anaknya kuliah di Amerika. Butuh duit, kemudian saya beli supaya anaknya bisa melanjutkan kuliah di Amerika. Tempatnya sudah kontroversi, begitu masuk, mohon maaf, 60% tetangga saya Katolik. Jadi begitu masuk lingkungan saya, sebelum ketemu saya sudah ketemu anjing. Terus ketemu asurin. Tapi itulah bedanya asu di Amerika sama asu di Indonesia. Kalau asu di Amerika seperti teman, sementara teman di Indonesia banyak seperti iya kan? Makanya saya bilang, kalau kamu pengen menjelek-jelekkan saya gampang, tanyalah teman saya, karena dia paling tahu dan paling sering menjelek-jelekkan saya. 2013 kemudian muncul pesantren pertama kali. Begitu bikin pesantren, timbul pertanyaan, mau bikin rumah dulu apa masjid dulu? Saya putuskan bangun rumah dulu. Istri saya tanya, Beb, kan aku keren. Ya lah wong Karang Tengah kaya wargane Pak Lurah nyeluk bojone mamah. Mamah kok tungkae meletek-meletek. Mama, iya papa. Papa mau kemana? Ngarit mamah, serapa. Istri saya tanya Pak Lurah, kenapa Mbak kok bikin masjid rumah dulu baru masjid? Saya itu tahu psikologinya orang, Bunda. Kalau kita bangun masjid dulu baru bangun rumah, itu akan jadi fitnah. Fitnahnya apa, Bah? Begitu masjid jadi kita bangun rumah, orang akan bilang, kae Miftah oleh turan semen masjid nggih bangun omah. Mbok Pak Kiai mesti dicurigai, oh lah Pak Kiai ini saiki sugih, mesti kayak ngemplang duit pondok, mesti ono ngoten niku. Lah wong Jawa lah prinsipnya jelas to, sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean. Biasanya wongnya jilbabe pink.
Akhirnya masjid jadi, rumah jadi, pondok pesantren mulai jalan, santri mulai banyak karena semuanya saya gratiskan. Banyak orang-orang yang hasut mengatakan apa? Bocah nasape ra jelas saya nggawe pondok. Opo? Saya itu paling malu Bapak Ibu kalau ngomong nasab. Nganjuk niku lak cedak kali Caruban loh. Mbah saya nomor 10 itu di Caruban, mbah saya ke-9 di Ponorogo, mbah saya ke-11 itu di Kediri. Kulo niku lak ngomong ke nasab, kulo sampai nomor 12 kulo apal. Tapi dari dulu saya nggak pernah ngomong, karena saya malu. Mbah-mbah saya orang besar, sementara saya bukan siapa-siapa. Kulo niku nomor 9 dari Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Miftah, Kiai Muhammad Murodi, Muhammad Boniran, Usman, Jalal Iman, Karyonawi, Madarum, Ilyas, Muhammad Besari. Kulo nomor 9. Muhammad Besari duwe bapak namine Kiai Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak namine Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Wingi haul sing ngaji nggih kulo. Abdullah Mursad duwe bapak namine Raden Demang, duwe bapak namine Pangeran Demang. Duwe bapak namine Panembahan Praworo, duwe bapak namine Susuhunan Wirasmoro, duwe bapak namine Sultan Trenggono, duwe bapak namine Raden Patah, duwe bapak namine Prabu Brawijaya. Jadi saya elek-elek kulo urutan nomor 12 saking Prabu Brawijaya. Prabu Brawijaya niku wonge gagah, ganteng, rambutnya gondrong, persis kaya Pak Lurah, Bang. Hoak. Kayak Pak Lurah. Kenapa saya malu kalau ngomong Mbah? Jenengan pirsa Mbah Muhammad Besari. Pondok-pondok teng daerah Trenggalek, Pacitan, Ponorogo. Niku dulu awal termasuk Nganjuk, awalnya saking Mbah Muhammad Besari. Mbah Muhammad Besari duwe anak 9, mbah kula nomor 7 namanya Kiai Ilyas. Duwe anak 3, Nyai Madarum kali Mbah Hasan Besari. Mbah Hasan Besari niku duwe murid-muridnya ampuh-ampuh, Cokro Aminoto, Ronggo Warsito, Antawirya. Jenengan pirsa Antawirya niku sinten? Antawirya itu nama komplitnya adalah Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Niku muridé mbah kula Hasan Besari. Mila kula isen mbah kula muridé Antawirya Ronggo Warsito Diponegoro Cokro Aminoto. Gus Miftah muridé begengge. Ya Allah, kan aku malu. Hampir semua tempat lokalisasi teng Jawa Timur kula niku tau mlebu. Nganjuk Guyangan, Kediri Semampir, Surabaya Doli, Pasuruan Gangsono Tretes. Kan aku kiyaine lonte. Tapi sekarang saya tidak berkecil hati dibandingkan mbah saya Mbah Hasan Besari. Mbah Hasan Besari duwe murid Ronggo Warsito, Mbah Hasan Besari duwe murid Antawirya Diponegoro, Mbah Hasan Besari duwe murid Cokro Aminoto. Sakniki Gus Miftah duwe murid anyar sing setahun iki ngaji kalih kula, Prabowo Subianto. Wow, kiai ini Prabowo, Bro. Gak cuaks. Pak Kapolsek pangkatnya mung Kapten AKP, Gus Miftah AKBP. Aku kiainya Bapak Polisi, AKBP aku kiainya Bapak Presiden, AKBP aku kiainya Bapak Prabowo. Begagah. Pamer matamu, pamer. Nah. Coba ngomong pamer iki mau. Kameramen. Kameramen nak cuwilik. Kata atau mangan cah iki. Maka nggak mungkin orang itu jalan saja ke sandung kok, apalagi usia 13 tahun an-nado, mesti kata sing musuhi, kata sing ora seneng, kata sing hasud, kata sing iri, kata sing dengki. Nggih napa mboten?
Ewadene An-Nahdhah niku pengajian rutin duwe jamaah sakmene mbane. Niku mergo sudah teruji. Contoh ngeten lho, awake dhewe iki kadang-kadang butuh membuktikan itu bagus. Niki yo butuh tantangan, Pak. Contoh, ana tiang bakul ember, ditawak-tawake teng karang tengah nggih. Karang tengah sing lurahe rada gagah. Sombong. Ana bakul ember, anti pecah. Wong sakarang tengah ra ono sing percaya. Allah ndobos, paling Tony Boster, waton muni ndobose banter. Akhirnya begitu ana wong ngumpul-ngumpul, embere kali bakule ditatapke teng bathuke. Ember anti pecah, diyer. Begitu embere ora pecah, wong baru percaya ternyata embere anti pecah. Tapi sing pecah ndase kurang ajar. Loh. Perjalanan 13 tahun An-Nahdhah itu diuji dalam rangka apa? Nguji supaya An-Nahdhah ini pantas menjadi besar. Mila kula mbiyen nggih pondok. Alah nasabe ra jelas kula nggih meneng mawon. Akhirnya kemudian orang saya itu tak cerita nggih. Niki rahasia. Nggih. Ampun ngomong-ngomong, estu niki rahasia. Mergo niki mambu sawape Gus Solah kula cerita. Kula niku tahun 2018 pas pertama kali kula viral gara-gara ngaji bersama para begenggek rahimakumullah. Niku kula dilebokke WA grup Asparagus. Gus-gus Jawa Tengah kula dilebokke. Selamat datang Gus Miftah di WA grup para Gus. 3 bulan kemudian saya dikeluarkan dari WA grup. Alasannya apa? Miftah nggak pantas bergabung bersama para Gus. Sing ngetokke kula tak japri, matur nuwun. Sampeyan sampun ngedalake kula ncen kula mboten pantes mlebet WA grup Asparagus. 2019 10 bulan kemudian Allah takdirkan Gus Miftah kembali viral dengan masuk Islamnya Master Dedi Corbuzier. Saya kembali dimasukkan ke WA grup lagi. Selamat datang lagi Gus, langsung kula komentar pisan kula metu. Mohon maaf saya tidak pantas berada di WA grup ini, mohon izin saya keluar dari grup. Modar WA aku. Maka saya bilang apa? Kalau ada orang menertawakanmu karena kegagalanmu, maka kamu harus bisa menertawakan mereka dengan kesuksesanmu. Wow. Santri An-Nahdhah rungokno. Kalau orang mengatakan hidup di dunia tidak semudah membolak-balikkan tangan, tapi ingat dengan tangan kita bisa membolak-balikkan dunia. Ayo. Jadi kula niku dimusuhi, kula malah angsal vitamin. Soalnya apa? Dakwatul madlum mustajabun. Kula ngaji teng lokalisasi diajar, kaya ora nanggon ngaji liyane kok ngaji karo lonte. Ternyata Allah ngumpulke derajat kula. Begitu kula diajar wis mentek, ganti neh viral meneh Dedi Corbuzier masuk Islam. Delalah viral meneh tahun 2021 Gus Miftah ceramah ning gereja. Kelingan mboten? Trending Twitter dunia nomor 1 gara-gara kula ceramah di bawah kakinya Yesus. Peresmian gereja di Jakarta tahun 2021. Saya dibully habis-habisan. Miftah kafir. Saya jawab hurra popo sahadat meneh aku. Gerek morong ini pakai sahadat Pak Kiai kula dituntun sahadat meneh beres. Oh, kula dibully ngoten niku ora apa-apa Pak Lurah. Dilokke meneh Miftah goblok. Tak jawab ora apa-apa, goblok kowe laris, kowe pinter cangkemmu ora payu. Aku ya. Santai mawon, Pak. Gara-gara saya ceramah di gereja, puluhan bahkan ratusan orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Saya sampai puncaknya diundang oleh wali kota Los Angeles, Amerika Serikat untuk berbicara radikalisme dan toleransi. Los Angeles, Amerika Serikat. Ayo. Gara-gara kula ceramah teng gereja. 2022 viral meneh kula gelut karo Ustadz Wahabi Khalid Basalamah gara-gara pengharaman wayang. Kelingan mboten? Sampai biodata saya di Wikipedia dirubah Miftah Maulana Habibur Rahman, orang gila dari Sleman. Aku jawab ora apa-apa edan wis sugih, aku yang ngono ta. Mila saiki kowe santri-santri iki lho. Sing awak meneng pondok ini Pak Kiai Sajat rumangsa paling goblok ora apa-apa.
Aku mbiyen iki sak kelas teng Pondok Bustanul Ulum, pondoke keluargaku ning Lampung. Kuwi sing ra tau mlebu kula. Ora kok kula ra pengen ngaji. Mergo kula tabarukan ngalap berkah kali kiai kon ngurusi ayam telurnya kiai saya. Jadi sing liya ngaji, kula mboten ngaji. Soalnya kula ngurusi pitik. Kiai kula duwe pitik 10.000. Isuk sing lain ngaji kula makani pitik, awan istirahat kula makani pitik, sore sing liya ngaji kula nimpal telek pitik. Mila mbiyen ana Gus namine Gus Nur nika nyeluk kula dasar Miftah Gus telek. Kula jawab aku bangga dadi telek. Buktine apa? Ora ana wong wani ngidak-ngidak telek. Wani ora. Ana telek mesti diinggati, bajingan telek ngono ta? Tapi lucune wong Karang Tengah ngidak telek ra percaya, dadak diambu telek apa ya goblok. Pakai sajad, kula niku ndek guru teng Al-Fadlu wal Fadilah, Mbah Yai Demyati Rois. Beliau pas kula dibuli, kula diarani goblok macem-macem. Abah Dim niku ngendikan apa? Miftah kuwi modele qalilum minal yakin khairum min kasiri minal ilmi wal amal. Sing dinduweni mung titik yakin manfaat. Sementara hari ini banyak orang yang ilmunya banyak, ora yakin ilmune ora manfaat. Mila awakmu sing rumangsa paling goblok ning pondok kene santai wae le. Kowe mulih ning kampungmu iso sing paling dadi alim, sing paling alim awakmu. Soalnya apa? Sak desa sing mondok mung awakmu. Aku diarani goblok terkenal kok, santai wae. Kalau sekarang santri bisa jadi apa? Salah. Santri bisa jadi Kapolri. Badrodin Haiti kayak santri. Santri bisa jadi Kasat Pak Dudung. Santri bisa jadi presiden Gus Dur. Santri bisa jadi wakil presiden Kiai Ma'ruf. Santri so jadi gubernur Bu Khofifah. Santri so jadi wakil gubernur Gus Yasin. Santri so jadi menteri Caimin. Santri so jadi kiai viral sopo? Terima kasih. Ya selawatan dhisik yo. Iki Hadro kok minggat neng ndi iki? Katanya ra disangoni iki Hadro iki. Iki kelompok Hadro iki. Kamu kenapa dibawa goblok? Rene kok tak sangoni. Wah, ngombe banyu kambil ora banyu degan iki. Iki mulai pengajian jidatku gatal kereminan. Ayo ra ingi. Kowe bocah hadroh iki semangat. Soale kowe nglamar calon bojomu. Ala cah hadroh modale mung sarung, jawaban aja mok delok sarunge tapi deloken ilmune goblok isine Pak Lurah. Ya selawatan ngersake lagu napa? Nemen ngomong miring apa jengking salah. Yo nyanyi sholawat Joko Tingkir versine Gus Miftah ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Siap rung. Ndi vokalise iki? Ndi vokalise? Ya rene tarabi kapok lho kowe. Ya Allah lemune vokalise. Kalau kamu dibully, dasar kamu gemuk, jawaban dok, sorry saya gemuk karena makan nasi. Daripada kamu kurus makan nati. Wah. Sawak kok weteng kabeh. Ya siap-siap. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah.
ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawasana bibis wa biladi rasulillah wa kulli mujahid bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bareng-bareng salatullah. Ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bibis Illa bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jaga tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan siapa lagi? Salatullah. Salamullah ala taha rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawasana bibis Bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil. badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah. Salamullah ala taha rasulillah. Salatullah, salamullah Ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. bunga cantik di tepi taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan. Semua tangan diangkat untuk Kanjeng Nabi. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah. Salamullah ala yasin habibillah, Ala yasin habibillah. Tawasana bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Minum kopi rasanya nikmat, salak pondoh di tengah meja. Mari ngaji dan bersolawat dari An-Nahdoh untuk Indonesia, dari untuk Indonesia. Bareng-bareng salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi
بالله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله Sallu ala Nabi Muhammad. Pondok An-Nahdhah ngundang Gus Miftah. Pak Kiai Sajat lumayan gagah, tapi sayang senajan gagah bojone ora nambah-nambah. Desa Karangtengah Kerawan Gus Miftah. Pak Lurahe lumayan gagah, sombong. Ada gajah adus ning beli, najan gagah manuke. Ora percaya ayo sepil. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagalan sregep ngaji, okeh rondo sing njaluk di. Tapi Gus Miftah ora sudi. Sing wani lurahe iki lah kan. Sabar Pak Lurah, sabar. Saya ini perpanjangan 9 tahun kok yang guyu. Lurah ini 6 tahun, saya ini 9 tahun. Ngapa Lurah njaluk 9 tahun nganggo demo-demo barang, soalnya modalnya urung balik. Orang di modal nganti ra kuat motong rambut. Buah belimbing, buah pisang. Ibu-ibu Karangtengah, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Jilbabe pink tuwek tapi kemenyek kae. Ngaji. Lanjut. Kok wis setengah 6 ya? Pak Lurah rasa guyu, lurah ku ya ngundang dhewe, lurah pengajian numpang. Ya lara kuat bayar ya dibayar nganggo BPJS Pak Lurah. Iki bocah hadros sangoni. Nih, ben semangat. Iki santri apa cah njaba iki? Cah pira kabeh? 10 sambake. Ya, wis tak kei duit. Sugih. Sugih kiyaine Prabowo. Sambake. Lemune ya Allah. Ya sing lanang ora usah. Lanang kae. Kancane ya dipikir no Mas, cangkem. Aku kancamu gayane, aku kancamu. Ayo. Nah. Itulah perempuan itu hatinya seperti rekening bank. Maksudnya apa? Nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya. Iya.
Makanya santri harus tahu le, tutupilah wajah jelekmu dengan bagusnya rekeningmu. Kamu harus sadar diri, sadar posisi, sadar rai. Piye-piye rekening nomor siji. Saiki cowok good looking kalah karo cowok good rekening. Karena berangkat dari good rekening akan menjadikan wajah istrinya glowing. Ya. Dan dibalik wajah istri yang glowing ada suami yang golong koming. Kayak ngono ki mesti bojone Nurai ya ayu wi. Ya ayu to mung gue Lurai kok goblok men. Ya semoga-moga Lurai rabi meneh. Amin. Bu Lurah bojone loro. Wow, ngacengan Pak Lurah iki jan. Melu aku Pak Lurah. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, dadi nyuwun sewu nggih. Kalau kita berjuang ana sing rusuh iki selumrah, wis yakin pun. Yang nyatane awake dhewe dimusuhi, kalau kita memegang prinsip innalladzina qalu rabbunallah, kita semuanya seperti Pak Kiai Sajat berjuang atas nama Allah karena semata-mata diniatkan karena Allah, insya Allah apapun tantangannya, apapun masalahnya pasti akan selesai selama kita menjadikan Allah sebagai penolong. Maka nyuwun sewu, cukuplah Allah sebagai penolongku. Niku napa lak jenengan sering ngrungokke pengajian kula mesti kula nyanyi sholawat judule Hasbi Robbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sing iso nulung awake dhewe niku namung Allah. Mila nyuwun sewu, begitu duwe masalah apapun niku, mboten namung kaya kula sing duwe masalah kaya jenengan barang, fafirru ilallah, melayu karo Allah. Sambate kali sinten? Allah. Niku teorine gampang, prakteke susah. Awakmu duwe masalah karo bojo, ora melayu ning Allah, melayu ning status WA. Masalahe karo bojone ditulis ning status WA-ne. Kudune wong liya ora ngerti, wong sak kontak HP ngerti kabeh. Soale napa? Diumbar karo jenengan dhewe. Jam 10 bengi bojone rung mulih, gawe status WA, rasah mulih sisan. Ndelala diwaca karo Pak Lurah, dikomentari, tak kancani po. Modar kowe ayo kowe. Lagi gak ada Pak Lurah, jamaah rondo umurnya 20 tahun. Duwe Facebook. Jam 11 bengi update status teng Facebook. Ada enggak yang mau jadi imamku? Ndelala kula maca tak komentari wonten Mbah, sinten Gus Israel. Lah wis 20 tahun kok golek imam iki lho. Kula niku mbiyen Pak Kiai Sajat, zaman kula tasik awal-awal nggawe pondok. Santri nggen kula niku rata-rata mahasiswa, angsal nggawa HP tapi lak malam harus disimpan teng dalem. Lah kula niku sering usil, begitu HP disimpen teng dalem kula bukai kali bojo kula. Kuwi chattinge santri ki lucu-lucu niku. Ana sing canting, sing lanang santri putra, chatting santri putri. Dek, mau enggak kamu jadi makmumku? Sing jawab, sing wedok jawab, sorry mas, kula pun sholat. Ya Allah, ana meneh santri jenenge Wahyu, seneng karo santri wedok, bola-bali seneng karo cah wedok ditolak. Akhirnya kalau takoni sing wedok, kayak Wahyu ki wis senior, ngopo kok mau tolak, ra gelem kowe ra gelem nampa Wahyu. Ngapunten Mbah, kula mboten saged nampi Wahyu. Lah ngopo? Lah mungkin kula nampi Wahyu malah dikira nabi. Lah santri kene nggo HP apa ora, Le? Sing kuliah. Lah iso ya HP ki dimanfaatke sing bener. HP ki lak posting sing apik. Duwe HP malah sing ditonton konten mangan es krim.
Iki yo ngerti lho cah iki. Langsung guyu kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting diniati qalu rabbunallah. Pun kula Gusti, kula bocahin jenengan. Maka nyuwun sewu, saya sering mengatakan apa? Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Tugas manusia mengangkat tangan, sisanya biarkan Allah yang turun tangan. Bedane mondok karo kuliah kuwi ngono le. Kowe mondok duwe kiai. Kiai iki ra perlu digaji, ra perlu ana sahriyah. Ben bengi mesti ndongake awakmu. Minimal tahajud, nggo santri-santriku An-Nahdoh Al-Fatihah. Nggo jamaah rutinan pengajian, setiap napa niki pengajiane? Ahad. Oh, akhir bulan. Saya nggo kang jamaahku akhir bulan, An-Nahdoh Al-Fatihah niku mesti. Tapi rektor belum tentu matehai mahasiswane. Apa meneh mahasiswane telat bayar SPP nih, ora bakal. Laning pondok nggo santriku kabeh Al-Fatihah, nggo jamaahku kabeh Al-Fatihah. Berarti napa? Kaya Pak Lurah, Pak Polisi, begitu jenengan dadi jamaah akhir bulan ning An-Nahdoh, otomatis difatihai karo Pak Kiai. Niku bedane. Kiai niku ora mungkin lepas ndongake karo santri. Soale undang-undange kiai miturut Imam Al-Ghazali menika napa? Alladzina yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah, memandang umat dengan kacamata kasih sayang. Jadi rano pedot ndongake niku mboten enten. Tapi urung mesti jamaah niku ndongake kiai. Kadang-kadang ndongake kiai ngenteni kiyaine mati. Gini apa mboten? Ya rasa oke, Fatihah mawon. Kagem Pak Kiai Sajat Al-Fatihah. Al-Fatihah itu liman kuriat lahu. Fatihah niku mboten namung kagem sing mati, sing urip ya butuh Fatihah. Ibu-ibu khawatir bojone rabi meneh. Nggo bojoku Pak Lurah, muga-muga ora rabi meneh Al-Fatihah. Lurah ya pinter, muga-muga bojoku gelem diwayuh Al-Fatihah. Kuat-kuatan Pak Lurah. Fatihah niku top. Markotop mandi khasiate kathah. Kula niku mbiyen lak Gusmi niku amale namung Fatihah. Kula sowan Habib Lutfi. Sing lak kula njaluk amalan sing diijazahke mung loro, siji Fatihah, loro sholawat. Fatihah niku mandi, Bu. Ana kopi panas, wacake Fatihah ping 100, langsung ngadem. Yakin Pak Lurah. Mandi pol niku. Memane Pak Lurah pengen ketemu malaikat gampang, maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu malaikat. Israel. Santri-santri le, ya abah yaimu, kagem abah yai Pak Kiai Abdullah Sajat Al-Fatihah. Ngono, ku yo ngono. Muga-muga aku kempes Al-Fatihah. Tapi santai wendo. Sekarang cowok itu lebih suka dengan cewek yang gemuk dibandingkan cewek yang seksi. Kenapa? Karena cewek yang seksi hanya fokus kepada penampilan, tidak pernah fokus kepada perasaan. Iya. Malah iki ra gagas penampilan, sego sak blawong ya entek dhewe iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun dinati karena Allah. Polisi duwe masalah balik ning Allah. Pengen sekolah, pengen golek jabatan, malah sambate karo wong. Kula niku paling sering diparani tiyang Gus, kan Gusna cedak kali Pak Kapolri. Kula pengen dadi Kapolsek mriki, kula ditulungi. Kamu kok nggak percaya diri? Selama kamu berprestasi, kuwe duwe Allah enteng. Ngapain? Sambat-sambat kula. Wingi lucu meneh. Ana polisi karo tentara, mara nggen kula Gus. Kula polisi cilik, tentara cilik, gajine mung titik, mang tulungi. Deloken matamu, banser kae lho aku ngono. Bah kowe sak titik-titik jen duwe gaji, banser ora tau gajian. Nyatane banser ya bahagia, ya rabi, bojone ya meteng.
Mila nomor 1 diniati karena Allah. Innalladzina qalu rabbunallah. Allah. Dadi bojo Allah. Kabeh wong niku lak ndek ujian dhewe-dhewe. Gus, kok kula diuji terus? Lah rumangsamu Nabi Muhammad niku diuji rampung teko meneh ujiane, rampung teko meneh ujiane. Lah nabi sing maksum, sing nabi paling apik mawon diuji, mosok dapurmu ora. Nggih mboten? Ya nggih lumrah-lumrah mawon. Ning bedane Kanjeng Nabi niku lak diuji. Beda karo awake dhewe. Kanjeng Nabi niku lak susah meneng, lak seneng ngomong. Wong Karang Tengah sak wangsule lak seneng meneng, lak susah ngomong. Wonge yo ngadeg. Yo lanang yo wedok. Sandale yo dicangking. Nguyuh kok berjamaah napa loro iki? Lah melu meneh ke lho. Malah salah mlebu kamar, wedok mlebu lanang ke lho. Biayaan. Kaya kula wingi Pak Kiai ini Jakarta kleru, mlebu toilete wong wedok. Ning ndelok pas sepi, begitu metu toilet wedok ketemu wong wedok, kula diseneni. "Heh, Anda itu tahu enggak? Ini toilet untuk perempuan. Kenapa Anda masuk?" Tak jawab, jangan salah, ini juga untuk perempuan. Aku yang ngono tok. Monggo sing badhe nguyuh berjamaah monggo katuran. Aku ki ning WC sing nguyuh lanang apa wedok ora perlu aku ndelok. Lanang apa wedoke. Saka suarane wis beda. Lho ta? Lek. Aku ki pakar uyuh ya padahal. Lah Pak Lurah nguyuh cur. Lah mbok-mboke kemo ya yes. Iya sih lah sing gadis-gadis ngene iki. Lah sing lemu ya peyoh. Yo ora apa-apa 100.000 kok. Ya sing lemu tambahi, sing lemu tambahi. Lah mau cek nerangke krana Allah malah nguyuh siji. Cewek. Ae leburine ke lho. Kok sandale ra teles ra cewek ge cahku. Lho, soalnya siksa kubur niku sing paling abot salah sijine wong nguyuh ora cewek. Cewek aja nganti ora. Ana banyu nganggo banyu, tisu ya nganggo tisu, ana watu ya nganggo watu. Carane piye diusek-useke. Lah malah jawab teneh bundas. Yang toharoh krana Allah. Enteng mawon pokoke. Sing nomor kalih napa? Sumastaqamu, dilakoni kanthi istiqomah. Istiqomah niku cara bahasane tiyang Nganjuk napa? Lumintu. Terus menerus. Bahasa Indonesiane napa? Konsisten. Mila wong sing konsisten niku angel. Mila kula niku anu, dikandani kiai kula ngeten. Le, kowe ra kena iri kecuali dengan 2 hal. Napa kiai? Nomor 1, kowe iriya karo wong sugih yang hartanya dihabiskan untuk sedekah. Yang kedua, orang yang berilmu yang waktunya dihabiskan untuk mengajar. Niku hanya bisa dilakukan oleh orang yang konsisten, istiqomah. Istiqomah niku abot, soalnya kalau ringan namanya istirahat. Abot Bu. Kaya rumah tangga konsisten, wong wedok konsisten apik karo wong lanang kuwi ya abot. Wes satu hal mawon, wong wedok konsisten setiap ketemu suaminya senyum. Abot napa mboten? Rasa oke-oke. Setiap disawang bojone senyum.
Soalnya apa? Inna dorta ilayya sarrotka. Wong wedok sing apik niku disawang wong lanang nyenengke. Mila kowe iki tangi turu sing mau cekel pertama kali sisir. Kowe tangi turu sing cekel mung kukur-kukur silet. Bojomu wegah nyawang. Karo ngapa piye Mas? Ora menarik belas ngono lho. Arep mangkat pengajian di sawang Pak Lurah dandane ayu-ayu ya Allah. Alise kaya buntut kala jengking. Sisiran. Siji mawon konsisten, bojone nyawang. Pak. Bojone tangi, wungu Pak. Ngaturi salat, monggo Pak, salat. Enak toh? Monggo Pak, guyu. Malam Jumat pengen kelon, monggo Pak. Kula kesel Gus bar tandur. Aja ditolak. Piye prasmanan? Piye iki prasmanan? Mang buka dhewe, tutup dhewe. Ngono. Monggo. Bojone njaluk malah ditolak, dibokongi. Sing ayu, sing wangi, konsisten. Monggo Mas. Aku lak bojoku mulai merengut, langsung tak tapuk duit. Oh kiai sugih kok. Ora sombong. Kenapa istri di sinetron Indosiar tuh kok sabar-sabar? Soale dibayar. Kowe pengen bojomu sabar, dibayar. Aja nganti kaya Pak Lurah bayar bojone malah lali njaluk susuk. Lurah meneh aku seneng ndelok lurah ngaji seneng aku. Lurah ki ujiane mung siji, dana desa karo BLT. Wis tok niku mawon. Sing sering dicurigai namung niku Pak Lurah nggih, BLT dana desa. Anggaran BLT untuk 500 orang. Wong sak Karang Tengah sing aku kere wong 1000. Soalnya wong Karang Tengah ki ya lucu. Sapine gede-gede ya ngakune kere. Gelange gede-gede ngakune kere. Duwe mobil ngakune kere. Akhirnya lurahe mumet ndase. BLT didum sakarepe lurahe, dicurigai karo rakyate. Aku ora keduman soalnya BLT ini didumke sedulure lurahe dhewe. Enten mboten sing curiga ngoten niku? Enten mboten? Itu benar. Benar-benar fitnah. Mesake lurahe niku lho. Tak ewangi Pak Lurah, santai Pak Lurah. Tak ewangi Pak Lurah. Ning bar tak ewangi sesuk ora pengajian ngundang dhewe ya delok wae. Kelas lurah kok kalah karo An-Nahdoh. Setuju mboten Pak Lurah pengajian meleh? Rungokno Pak Lurah wargamu. Konsisten. 13 tahun berarti An-Nahdoh istiqomah konsisten dengan segala suka dan dukanya. Maka kalau ada majelis seperti ini konsisten, apa Allah katakan berikutnya? Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Maka tempat tersebut dikelilingi oleh para malaikat-malaikatnya Allah. Amin. Maka sore hari ini insyaallah banyak malaikatnya Allah yang hadir. Amin. Teng mriko ana malaikat rahmat. Amin. Neng kono ana malaikat pembagi rezeki, amin. Neng kono ana malaikat Israel, amin. Komplit pokoknya ini. Ora sawedi Bu. Kula niku kan duwe prinsip. An-nasu yamutuna ala ma'asu wa yub'atsuna ala mamatu. Manusia itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan dia hidup dan akan dibangkitkan sebagaimana dia mati. Jadi lek wong gaweane ngaji, Pak, insyaallah mati ini pas pengajian. Amin. Wong gaweane maca Quran, yo matine pas maca Quran. Wong kok gaweane hadroh, matine kepletikan hadroh matane. Ini iso wae. Polisi gelem ngaji, yo matine pas pengajian. Tapi lek polisi ning pinggir dalan tok yo matine tabrak truk le. Lho yo kala-kala ning dalan yo kala-kala yo pengajiane Pak Kapolsek yo ngaji. Mosok polisi mung dalan tok. Ibu-ibu gaweane nyente-nyente karo bojone. Be matine
modar ya boy. Lah kaya Gus Mif tambah dina gaweane ngaji, kula niku seminggu ra mulih. Nembe mulih setengah hari mangkat melih. Kula niki mun seminggu benjang. Begitu mulai jam 23 tanggal 23 subuh. Siangnya mun mangkat teng Semarang bablas ngantos teng Taiwan. 10 hari baru pulang. Lah kula iso matine pas pengajian. Kan keren, aku ning An-Nahdoh Israel teko. Beuh, diumumke ning masjid-masjid Karang Tengah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan tenang Pak Lurah. Umpamane. Tapi saya meyakini Pak Lurah ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Malaikat membawa pesan dari Allah yang disampaikan kepada kita jamaah An-Nahdoh. Apa pesannya? Jamaah An-Nahdoh, la takhaf wa la tahzan. Allah takhafu wa la tahzanu. Ojo wedi, ojo susah. Kenapa kita tidak boleh takut? Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Apapun masalahmu, Allah bareng awake dhewe. Selama hati ini ono Allah. Saya pernah bilang Bu, saya lihat pameran akik waktu itu di Taman Mini Indonesia Indah. Ono akik, tengah ini ono kalimat Allah, tulisan Allah. Waktu itu Pak, tahun 2015-2016, pas rame-rame ini batu akik nih. Niku ono akik tulisannya Allah, didol payu 7 miliar. Tulisannya Allah. Mila sing ndasmu ana pecine NU tak dongake mlebu surga. Pecine. Niki batu benda mati ana tulisane Allah payu 7 miliar. Ndah apa yen atine menungso ana Allah, berapa harganya? Tak terhingga. Mila lak wong atine Allah Pak Lurah, masalah napa mawon enteng. Sekula difitnah, dibully macam-macam nggih enggak tak rasake. Kula niku lak posting, wong ra seneng kali kula, sing komentar 1000, 2000. Tapi saya tidak pernah sakit hati. Kenapa? Karena komentarnya tidak pernah saya baca. Untuk apa? Lo Pak Lurah yo posting rono sing benci, wong follower mung 3. Teluet mbokne, bojone, anake. Ora perlu wedi, Allah takhafu aja wedi. Aku bareng siliramu kata Allah. Aku lebih dekat daripada urat nadimu. Min hablil warid. Ngapa wedi? Santai mawon selama gak salah. Pak Lurah difitnah macam-macam. Ora apa-apa, aku duwe Gusti Allah. Enteng. Persoalannya satu. Permintaan kita beribu-ribu. Permintaanmu beribu-ribu. Tapi sujudmu terburu-buru. Permintaanmu bukan main, tapi sholatmu main-main. Ini persoalan. Allah memberikan semuanya, ibadah kita semaunya. Maka sering saya sampaikan apa? Bukan ombaknya yang besar, tetapi perahunya yang terlalu kecil. Bukan ujiannya yang besar, tapi iman kita yang terlalu lemah. Kita nggak perlu takut. Gus makin ngeten ora apa-apa. Wala tazanu, aja susah. Jenengan sing digawe susah napane? Gus kula nang omah ra duwe beras. Sing ra duwe beras ngacung tak wenehi. Tenan sing ra duwe beras ngacung kok. Tapi lak kowe duwe ngaku ra duwe tak dongake kere sak modare. Ayo kowe. Ayo sing ra duwe beras maju. Sapa sing duwe beras? Kowe ning pondok masak dhewe. Ora duwe beras. Rene. Kabeh.
Rene munggah panggung rene. Santai wae, duitku oke. Kowe tak tapuk cangkemmu gelem nganggo duit. Rene. Tak jedaki dhisik kok ora salaman. Njaluk duit apa njaluk salaman? Oh, ora iso kene siji-siji. Were, kene. Kowe rene. Nyirime nduk sing lemu. Iya. Idaman. Saya mikir Munira. Kok masa buli kaya masjidmu? Jenengmu sapa? Kula Miftah, Gus. Miftah. Waduh, lha wis kok. Aku malu. Ih. Jenenge Miftah. Miftah sapa jenengmu? Miftahul Huda. Oh, Miftahul Huda. Untung ora Miftah Maulana Habibur Rahman. Kan dikira adikku. Kamu dari mana Miftah? Kula asline Sumatera. Sumaterane ngendi? Jambi. Oh, cah Jambi. Jambimu ngendi? Merangin. Merangin. Aku ini ngaji ning Rimbo Bujang. Nah, ya wis. Kowe kelas piro ning kene? Kelas 3 aliyah. 3 aliyah. Kowe sing ngaji kitab apa ning kene? Aqidatul Awam. Aqidatul Awam. Ya wis, ini sebutkan nama nabi dalam kitab Aqidatul Awam. Tafsilu khamsatin wa isrina lazim kulla mukallafin fa haqiq wa tanim hum adamun idrisu nuhun huduma soleh wa ya iso ora? Supe, Gus. Supe lah mantap. Hah? Bukan? Oh, bukan pondok sini. Kowe pondok ngendi we? Sambirobiong. Oh, Sambirobiong. Iki santi ilegal iki. Ya wes, sebutkan 3 nama pahlawan. 1.000. 3 nama pahlawan. Iki sih, ayo ngomong Ferdi Sambo tak ajar. 3 nama pahlawan ini. Masa orang ngerti santri 3 pahlawan? 3 pahlawan. 1. Prabowo. Tiga nama pahlawan Prabowo. Prabowo Menteri Pertahanan, calon presidenku. Kowe malah 3 nama pahlawan. 1 Pangeran Diponegoro. Diponegoro. 2 Sudirman. Sudirman. 3 Soeharto. Soeharto urung. Mau Prabowo, saiki Soeharto. Sapa? Supomo. Suwepomo. Mbak Hasim Basari. Ayo Hasim Basari. Nyo 1.000. Kowe jenengmu sapa? Ning dhisik. Kok kowe ngelirik sing lemu ngopo to? Namamu siapa? Alwi. Alwi. Alwi pondok sini apa pondok Obyong? Sambirobiong. Sambirobiong. Nggih. Kowe kelas piro? Kelas kali. Kelas kali. Cita-citamu pengen jadi apa? Copet. Alah. Copet. Cita-cita pengen jadi apa? Kados jenengan. Kados jenengan, kados kula. Berarti idolamu sapa? Gus Miftah. Nggih. Oh. Aslimu dari mana? Ponorogo. Oh, Ponorogomu ngendi? Sampung. Oh, Sampung, cah desa. Tak takoni saiki. Sebutkan 3 nama menteri. Ayo. Prabowo meneh ya, pinter. Pak Prabowo menteri apa? Pertahanan. 2 Susi. Bu Susi wis pensiun goblok. Siapa? Erick Thohir. Menteri apa Pak Erick Thohir? BUMN. 3 Nggih. Sapa? Niku Sri Mulyani. Sri Mulyani menteri apa? Nggih. Menteri apa? Nggih. Menteri Perduitan. Nyo, kowe. Kae semburi kae. Jenengmu sapa? Nur. Non. Nur. Iki ngomong apa kemoe non. Nur sapa? Muhammad Nur Laili. Muhammad Nur Laili. Ternyata ini calon suaminya yang gemuk. Iya, insyaallah.
Muhammad Nur Laili. Kamu kelas berapa, Nur? Kelas kali. Kelas kali. Cita-citane Atlet. atlet. Lah rupa kayak gini atlet apa iki? Ketoke atlet lari dari kenyataan saiki. Kamu aslinya mana, Nur? Wonogiri. Wonogiri ngendi? Ismantara. Oh, Semantoro. Pantesan rupamu kaya bakso. Ah. Tak takoni saiki. Sebutkan apa ya? 3 lagu kebangsaan, 3 lagu nasional. 17 Agustus. 17 Agustus. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Bandung Lautan Api. Bandung Lautan Api. Bandung Lautan Api. Ya, 1.000. Ayo. Kowe saiki jenengmu sapa? Kok rupamu ngengih to? Maju ra sini, maju rene. Namanya siapa? Abdul Rozak. Abdul Razak. Wah, cek rezekine oke saiki. Abdul Razak. Omahmu ngendi? Wonogiri. Wonogiri. Ngendi? Semantara. Nggih. Semantara. Kelas piro kowe? Kelas 3 Kelas Aliyah. 3 Aliyah. Cita-cita ngeslot, entak ampuk. Tukang pijet matamu, tukang pijet iki lho. Iki ning mana tukang pijet? Kowe mijeti aku kudune. Cita-cita tukang pijet. Sesuk nganggo kacamata ireng ta. Mlaku karo nganggo tongkat ngene-ngene kae. Mirip matamu mirip iki lho. Kok mirip Gus Miftah lho ngau. Sebutkan nama Presiden Republik Indonesia. Gus Dur. Saiki iki lho. Ya wis, presiden dari pertama Soekarno. Soekarno, 2 Soeharto. Soeharto, 3 Gus Dur. Habibie, B.J. Pak Habibie. Habibie. 4 Gus Dur. Dur, 5 Megawati. Megawati. Terus 6 SBY. SBY, 7 Jokowi. 8 Prabowo. ya, kowe 200.000 kowe. Bare mijeti aku. Ya wis kana muga-muga dadi wong gedhe kabeh. Amin. Wis kana ge minggat. Kowe rong salim. Kana njeluk duit apa ora? Aku nggak mau ngasih. Iki sapa meneh? Dengan santainya ile ngene. Ora tak tuku ra sopan kok. Santri sangone 100.000 lumayan. Nggih ngeslot awas kowe. Guyangan matamu guyangan. Wis tutup Pak Lurah nggih guyangan nggih. Tutup Pak Lurah. Allah gaya nurani ngati ngurwane. Kemudian di akhir ayat itu Allah mengatakan apa? Wa basyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Dan berikanlah kabar gembira bagi siapa yang melakukan segala sesuatu diniatkan karena Allah, yang dilakukan secara istiqomah. Apa kabar gembiranya? Atas surga yang telah Allah siapkan untuk mereka, termasuk untuk jamaah Nahdhah. Amin. Jadi serasa susah. Woi dijamin kok. Lah mau urip ning donya ya lah mau ngentung niku lho, ning jero godhong gedang ora tau metu ora tau macul, dibuka ya lemu kok. Lho ora ana entung kuru ora ana. Mila ngapa mbak iki lemu? Moh kalah karo entung tak kandhani. Masa entung ning jero godhong gedangnya lemu kok, masa melu nderek kiai sajat kok kuru. Ora mungkin, tambahi. Mbak sampingnya langsung batin, jatokna aku ya lemu.
Napa nek? Selemu ya pengen. Lah iki ora santri sontrot kok. Ya wes ini mbak-mbak tak kasih, tapi dalam bentuk mas kawin. Ayo gue, ayo. Ora wani. Mila lah ana pengajian ngoten niki pesen kula siji. Dawuhe Kanjeng Nabi niku urunane. Didukung niku Pak Kiai Sajat. Mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sing sapa wonge duwe ilmu, baiknya dia bersedekah dengan menggunakan ilmunya. Melu Pak Kiai kula melu mulang. Wa mangkana lahu malun sing duwe bondo, falyatasaddaq bi malihi, sedekah kelawan bondone nyumbang. Sesuk ana pengajian ini Pak Kiai Sajat. Ora usah perlu dijaluki pengerten. Nyumbang. Ning jenengan iki pelit, kok pengajian ana kotak infak, ana dompete sini 100.000, 50.000. Kira-kira sing dicemplungke 100.000 napa 1.000? Ndelok munyuk ning kebun binatang Surabaya sangune 100.000. Pengajian ndelok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Iyalang tenan kok. Erosi aku. Oh emosi. Nyumbang sing duwe bondo. Pak Kiai menjang anu nggih rutinan nggih. Kula mbantu Pak Kiai. Nasi bungkus 1.000. Oh keren. 100. Saisone. Kuwi lucu. Aku ora duwe apa-apa, Gus. Ana meneh undang-undangi. Wa mangkana lau kuwatun sing duwe tenaga. Falyatasaddaq bi kuwatihi, sedekah kelawan tenagane rewang. Oh aku ndure tenaga, aku mbebari karpet, mbebari kloso, melu nyapu, kuwi nyalah ngerti suguhane nasi kotak. Aku sing isah-isah, ya cangkemmu. Nasi kotak isah-isah. Pak Kapolsek melu ngamanke ning dalan, kuwi ya bagian dari sumbangsih. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet, biasane jilbabe ireng. Oh kuwi ya ireng ya kuwi. Sinten? Hah? Rondo, iya. Sing jilbabe ireng rondo. Pak Lurah, rondo. Karena memang hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Ya maksud aku itu. Apa? Oh guru sini. Wah, apa meneh rondo, guru Pak Lurah. Lak mau rabi, mlebu kamar langsung takoni karo bojomu. Papa, masih ingat pelajaran kemarin? Iya. Langsung sing lanang jawab, aku lupa mama. Nah, sing wedok langsung jawab, ayo papa ulangi lagi. Iya. Rondo dilawan, janda semakin di depan. Masa aku nyangoni rondo? Kan aku jadi nggak enak. Nanti terjadi fitnah. Dikira aku nafkahi. Iki rondo meneh. Anaknya telu. Aduh turun mesin. Pilihannya cilik rondo apa gadis tapi lemu. Ayo modern aku. Yatim rondo yatim gitu. Oh, anaknya sing di iki anaknya iki. Sok ngaco-ngaco. Ya aku tadi bingung, aku milih mboknya apa anaknya. Ya Allah, moga-moga an-nadoh saged istiqomah dan menjadi penerang bagi kita semuanya, menjadikan majelis ini menjadi wasilah mendapatkan ridhonya Allah. Amin Allahumma amin. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah no
Hasbi Rabbi ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad La ilaha Sepindah malih Hasbi Rabbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma rzuqna istiqamah Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah Allahumma rzuqna ziyaratal makkah wal madinah Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Pak. Pun bismillahirrahmanirrahim. Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdi husna bi hurmati wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min fitani Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdina nabi hormati wa amitna fi tariqat wa taqabbal du'ana bi asraril Fatihah.